oro banner mongkha chini bisi kotor Tripura sa bosomni laibumani bisi kotor no sing lamsongna bagai naithotok khlainani bagai Ramchandra Tring celebration committee takla yapri karak romkha ebong chini phatarni jottoni chini hasteni jottoni risap korungno karibo phatar hasteni risapnai korungno bosong tumnan bagai kintu naithotok mo salni saltangni sikangno mona theba jaka miya horo omono ayango duidike no mona chiri rijakha omo simia o ta kaisa sabjunal office ganani abono bo chiri jakha ko omoti khai kisu borok samung sitra tanero omti naithotok o chini laibumana na sigmayero borok omti no na sigi mayong mani bagay no omono chir kana chengkha kalayo ahaipano jeng police no janokha SDPO no janokha ebong jeng tini chini trop theke chini convener saheb bo tini abone FR bo khalainai hengka kai jeng nayo Tring Bisi kotor kasang khalaina nungthon ebong omok je thepa jaka o national highway bo je thepa jaka mo chini hasteni lukono karibo phatar hasteni bo o lamati sal burum no गोबां मा शत borok laiso borbo nugui thango je Tripura hastebo kaisa laibuma omone Tring palai jagai tongo omo jusung hasteno kari phatar hastebo awai tongmani jorawo omde omo rajnaitik goto babeya o Tring festival no tui गोबां ma kebeng ma achai mano गोबां ma achairina nai tongo eka borok no mono khlai kana ni sengkha khlaio ebong chini Ramchandra ni kisu borok itimoide no wansukka o samung sabak khlaiman ebong sab khlairi toni omo china Ramchandra ni lukorok itimoide saimaka oboni no tabok sing media ni buskangkai sing sana nayo omde samung na sing joto lukono chelengdi sing joto na chelangna nango karon Tring omo rajnaitik dol be khobor jagya rajnaitik be trijang naya mongka chini dofani Tripura hasteni laibumani no se sing muthangai narangna bagai o Tring festival no